بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما سبحانه وتعالى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah Jumat rahimakumullah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita hidayah, iradah dan pula nikmat-nikmat, terutama nikmat Islam, nikmat iman yang begitu banyak Allah berikan kepada kita sehingga kita dapat hadir di tempat yang mubarak ini. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat daripada ilmunya disampaikan kepada kita melalui daripada sahabatnya di masa yang lampau dan sampai sekarang ini ilmu tersebut masih konsisten. Jemaah Jumat rahimakumullah, kita telah sampai di hujung daripada bulan Dzulhijjah. Tentulah tiga momen yang sangat bersejarah yang berkesan pada kita, khususnya selaku umat Islam. Yang pertama di bulan ini adalah berhaji ke Baitullah, kemudian salat Idul Adha, dan kemudian pula berkorban. Ini adalah merupakan taqarrub kepada Allah, pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pengertian pengorbanan itu bukan hanya sekadar terjadi di bulan Dzulhijjah saja, akan tetapi pengorbanan itu terjadi di mana saja, sekarang dan kapanpun pada saat ini, dan sampai kita menghabisi daripada nyawa yang terkandung dalam badan kita. Jemaah rahimakumullah, tentulah satu perjalanan dan juga pengorbanan ini adalah satu kesan kepada kita bahwasanya Allah memberikan banyak kenikmatan kepada kita. Jika kita akan menghitung nikmat daripada Allah, maka tidak akan sanggup kita akan menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita. Namun Allah mintanya sedikit, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kita akan hitung nikmat yang Allah berikan kepada kita, sungguhlah tidak akan mampu kita menghitung. Jemaah Jumat rahimakumullah, maka ketika Allah akan memberikan kenikmatan, Allah akan memberikan kita kekayaan, maka hendaklah kita membagi kepada orang-orang yang membutuhkannya. Kita bersedekah, man ata wa taqa wa saddaqa bil husna wa sanyassiru bil yusra, amma man bakhila wastakbara wa kadzdzaba bil husna wa sanyassiru bil usra. Bahwasanya ketika kita memiliki suatu kenikmatan, kita memiliki suatu kekayaan, hendaklah kita berikan kepada orang yang membutuhkannya. Kita bersedekah kepada mereka, maka sesungguhnya kita akan melakukan hal tersebut, Allah akan tidak memberikan kesulitan. Allah memberikan kepada kita yaitu kemudahan di dalam kehidupan kita. Jika kita bakhil, kita kikir, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mempersulit di dalam kehidupan kita. Maka oleh sebab itu, ketika Allah memberikan nikmat-nikmat yang cukup banyak, maka dipergunakanlah sebaik mungkin nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Bahwasanya ketika kekayaan itu, ketika kita musnah, kita sirna, kita mati, maka kekayaan itu tidak ada fungsi bagi kita. Maka oleh sebab itu, marilah melalui daripada hadis ini kita mengambil suatu iktibar
kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah akan memberikan surga kepada kita, bukanlah daripada sholat kita, bukan hanya sekedar daripada puasa kita, bukan hanya sekedar pula daripada sedekah zakat kita, bukan pula kita dalam qalbul haji, akan tetapi karena rahmat dan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala akan memintakan bayaran kepada kita, satu buah mata diminta untuk bayar yang mahal, mungkin kita tidak akan sanggup. Tangan yang kita miliki, kaki yang kita miliki, begitu pula otak yang merupakan satu nikmat yang Allah berikan untuk kita mendapatkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam suatu ketika, dalam satu sejarah di mana Nabi Musa alaihi salam mendatangi Karun, kemudian beliau berkata kepada Karun, wahai Karun, hendaklah kamu mengeluarkan zakat. Lalu Allah kata Karun, wahai Musa, ketahuilah rizki dan kekayaan yang kurang hati adalah hasil daripada pemikiranku, hasil daripada otakku, hasil daripada kerja kerasku, hasil daripada kaki dan tanganku, sehingga aku dapat mencapai segala itu. Ia lupa bahawa sesungguhnya nikmat-nikmat daripada itu adalah merupakan kehidupan daripada Allah Subhanahu wa taala, kelak akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tenggelamkan seluruh hartanya ke dalam bumi ini. Jemaah rahmatullah, berbeda ketika terjadi pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Seorang malaikat mendatangi Allah Subhanahu wa taala dan memohon izin kepada Allah, ya izinkanlah aku untuk mengerti kebenaran daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka Allah izinkannya. Kemudian didatangi kepada Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dia pernah memiliki daripada jumlah yang begitu banyak, yaitu kambing-kambing dari satu peternakan yang dia miliki. Di antaranya 240 anjing untuk mengawali 40 ekor daripada kambing. Kemudian malaikat tersebut berkata kepada Ibrahim alaihissalam dan bertanya kepadanya, wahai Ibrahim, milik siapakah peternakan ini? Milik siapakah kambing ini? Lalu apa kata daripada Nabi Ibrahim? Sesungguhnya ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Maka disitulah saat disebutkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Mendengarkan kalimat itu apa kata Nabi Ibrahim alaihissalam? Hanya sepertiga daripada kekayaan daripada peternakan ini. Kemudian disebutkan lagi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Lalu dikatakan Nabi Ibrahim alaihissalam, hanya separuh daripada peternakanku. Dan pula disebutkan kembali dengan kalimat tadi. Maka dikatakan pula oleh Nabi Ibrahim, ambillah seluruh peternakan ini. Lalu malaikat tadi berkata, wahai Ibrahim, sesungguhnya aku ini datang untuk memuji engkau tentang kedermawanmu. Ketahuilah, bukan hanya harta ataupun kekayaan. Nabi Ibrahim alaihissalam akan menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika pada waktu itu jika ia memiliki seorang putra untuk dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan persembahkan. Maka mohon ini adalah merupakan daripada ketulusan kita, keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka banyak di antara kita yang banyak bersandar bahawa sesungguhnya sandaran-sandaran itu kelak akan sirna. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa adillu syai'an cintalah kalian dengan cara bagaimana kalian itu mencintai. Akan tetapi suatu ketika kalian akan meninggalkan apa yang kalian cintai.
Kalau tidak kalian meninggalkannya, maka dia akan meninggalkannya. Kita cinta kepada keluarga kita, wajar. Kita cinta kepada harta kita, wajar. Kita cinta kepada jabatan kita. Akan tetapi jangan kita melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena suatu ketika apa yang kita cinta pasti kita akan tinggalkan. Kalau tidak, dia akan meninggalkan kita. Maka sesungguhnya ketika kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dunia lahat pun kita tidak akan berpisah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah Jumat rahimakumullah, tentulah dengan adanya nikmat yang Allah berikan kepada kita, tentulah dengan hal ini Allah tidak akan meminta satu balasan, melainkan semuanya itu adalah kebaikan buat kita. Allah tidak akan miskin dengan apa yang Allah perintahkan kepada kita, bahwa sesungguhnya Allah Rabbul Alamin, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Zat yang Maha Kaya, yang memiliki seluruh ajaran layak ini, dengan nikmat-nikmat yang begitu banyak yang telah diberikan kepada kita, perintah kepada kita untuk selalu kita ingat kepada Allah, untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Bahawa sesungguhnya jika kita mensyukuri nikmat daripada Allah, maka Allah akan menambahkan nikmat kepada kita. Jika kufur atas nikmat daripada Allah, maka tunggulah azab yang akan melimpah kepada kita. Jemaah rahimakumullah, marilah tentunya kita bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini adalah sandaran yang terkuat. Kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tawakkul 'ala al-jannah wal-jannah." Bahwa ada orang bertawakal. Tawakal yang pertama, dia bertawakal kepada takdir. Sedangkan tawakal kepada yang kedua adalah dia bertawakal kepada hartanya. Dan yang ketiga, dia bertawakal kepada hadiahnya. Dan yang keempat, dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia bertawakal kepada makhluk, bahwa segala kekuatan dia sandarkan kepadanya. Dia lupa bahwa suatu ketika makhluk itu akan lemah, makhluk itu akan sirna. Begitu pula ketika dia bersandar kepada harta, segala apa yang dia keluarkan diadakannya, bahkan sesuatu yang tidak benar bisa jadi benar, dan dia akan berkuasa dengan harta. Maka dia lupa sesungguhnya ketika dia akan tinggalkan tidak ada guna harta tersebut. Kemudian dia bersandar kepada dirinya. Ketika pada waktu itu dia beranggapan bahwa kekuatannya dengan ketuhaannya dia akan kuat, tidak ada satu pun yang bisa menolongnya selama dia memiliki satu kekuatan. Maka ketiga daripada sandaran ini, tiga tawakal ini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila dia tidak bertawakal kepada Allah, maka tawakal ketiga ini disebut dengan tawakal yang jahil. Kemudian yang keempat adalah tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak pernah memandang apakah dia kaya atau miskin, soal kekayaan atau soal kemiskinan itu hanya relatif. Maka sesungguhnya dia akan beranggapan segala manfaat adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sesungguhnya segala ketentuan adalah datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah rahimakumullah, wa man tawakkala 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa bertawakal kepada Allah, tentulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kecukupan baginya. Jemaah rahimakumullah, semoga tentunya hari penghujung daripada bulan ini kita akan memasuki bulan yang baru, yaitu suatu lembaran yang baru, bulan Muharram. Kita akan memasuki tahun 1946. Tentu hal-hal yang kita bertentangan, hal-hal yang menyimpang harus kita tinggalkan dan menggantikan yang lebih baik. Dan pada kesempatan ini, marilah tentunya kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohonkan kepada saudara-saudara kita yang ada di tanah suci, semoga mereka kembali dengan selamat, diberikan gelar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala
dengan qiraat haji yang betul, al-ajr lahu ilal jannah. Dan semoga mereka itu akan menjadi hati yang mabrur, disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala surga. Jemaah rahimakumullah, tentulah kepada kita yang belum menunaikan ibadah haji, semoga tentunya kita diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat mendatangkan perjalanan menuju ke tanah suci. Semoga kita semua ini tentunya kita harapkan menjadi hamba-hamba Allah yang dekat kepada Allah dan dimudahkan segala urusan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى المتقون. إن الله تعالى صلى على النبي الكريم وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله على الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرآن والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاطع الحاجات وقاطع الخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين وقنا ربنا من قوم الظالمين. اللهم أدنا نسألك من مسألة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهو المستعان عليك بنان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم علمنا كلنا والمشاعر المختلفة والشرائع ما من كلامنا قالنا وبالله على المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واسألوه من فضله ولا تضلوا.